Mak. Ha. Igok lah Palestina dek Mak ko. Ha. Onde, yo. Lah abih dek nyo, Mak. Oh, la ilaha illallah. Nan kaciak-kaciak juo lah dek Mak, ah. Ha. Ha, gadang soknyo, onde. Ah, duo lah, Mak, ko yo. Tu lah ancua nah. Lah abih nyo, Mak. Ancua nyo lah abih muanyo nah. Badarah-badarah, Mak. Onde. Gadang, Bang, Mak. Gadang tu, ah. Runtuah gaduang nyo. Onde. Lah ni, nyo tembak, Mak, ah. Iyo, ko yo, wah, iyo, Mak. La ilaha illallah. Di siko runtuah, ndak ado nan ka iko, dak? Iyo. Yo, ado siko dia takuik, dia lari dulu, kan. Tu balai. Ado tu dah nak ibo caliak dia nak bisa dia nak tahan dia pai lah yang pulang lai. Ka rumah lai, caliak rumah kun talo. Pulang tu lai. Tu alai, cari lai. Ah, harus pai wak hari kini ko. Islam yang paja-paja tu. Nak tantu lo nyo urang Tanah Minang. Barangkek wak jalan kaki ka Malaysia, lalu dari Malaysia ka Singapura. Ah, jalan kaki wak. Wah, lah, anak urang ni langang nak mah. Ah, kama Mak ka? Pai jihad, ndak ka payang. Jihad kama? Eh, ka Palestin. Ha, mang. Ndak ado puta-puta, Mak, kama ka? Ka Irak, ka Arab. Manga ka Arab? Eh, urang lah bakacamuak urang sinan, ibo urang awak saagamo jo awak yang ka paja kacik-kacik lah banyak mati. Caliak bantuak Mak dia nya. Pai apo tarompa sabalah tu, Mak? Astagfirullah. Ayo, lai ka payah mako. Jadi, po tarompa dulu. Ah, tarompa ni tingga bagi-bagi sana. Bos, iyo ka payang. Pai kama den majak ka? Ka Palestina. Ibo baja kacik-kacik lah banyak mati korban. Iko makin lamo ko makin tenggen, Mak, anak Mak babao. Batuang dibali karbit beko di Singapura. Wak singgah Singapura, wak jalan kaki pai. Urang di situ, Mamak, baparang jo rudal, ndak jo badia-dia batuang ko doh. Eh, mujizat Tuhan, kito saagamo jo inyo lah pai wak. Ndak tolok-tolok di itu dia tu, Mak, bagai-bagai se karajo Mak, Mak. Sinan ndak ado batuang doh. Ah, bang ko. Ndak ado batuang situ doh. Baa kok takana lah dek Mak nak pai jihad ka situ. Den caliak di tikok-tikok langik tadi, oh, gadang-gadang apinyo, nampak apinyo, asok gadang-gadang. Ah, baa ndak ka ibo, baja kacik-kacik banyak tanayo. Tikok-tikok ah, ko Mak. Tikok-tikok. Dalam, anu mo, ndak lah TV, TV ketek mah, laweh apak tangan ko nyo ah. HP? Ah, yo, tu HP tu ah. Ah, lah tikok-tikok bagai-bagai se Mak mah. Tu anu mo. Tak nak ngarati dia, Mak, bagai-bagai se mah. Tikok-tikok, ah, gadang laweh apak tangan ko, ah, petak. Ah, kalua gambarnyo situ. Ah, nampak asok gai. Api. Eh, ado-ado se man takana dek Mak. Beko mah, Mak. Ha. Ah, sinan mah ndak paduli, Mak. Urang nak mati, Mak, kanai tembak beko nah. Ma, mati awak nyo linduang urang situ ko nah. Kan awak, baso awak san tantu awak ko tanah Minang, urang Minang mah je. Bajalan kaki nyo kamari je. Ka pai ndak? Ha. Mak nyo kecen urang dek urang situ mah, urang gilo mah je nah. Malah urang parang pakai iko tu. Ndak tahu ge urang gilo, urang sinan basonyo tu. Ma urang gilo, urang gilo tu, tu. Antah, antah, nak ngarati den, Mak. Ka pai ndak? Cu. Ha. Mak Puno tadi siap cigok TikTok mah, Cu. Ha. Iyo lah lari se, kama aku lah pai lai. Ha, tu ah. Aduh, lah jalan ni, Cu, tu, eh. Eh, Mak Puno dia. Nampak dia, dia batuang. Nyo pai parang. Kama nyo pai parang? Dak tantu dia, dia nyo kecek, dek baa ko sampai mandeko, Mamak. Ibo den. Den caliak di tikok-tikok lani tadi je. Tu, ibo den je nyo. Ah, den pai jihad ka Palestina, ceknyo. Ande, yo lah sakik tu yang kecek kan curi mah. Ah. Ni siap cigok TikTok den tadi nah, cigok urang parang. Ado lah paniang lah tikok-tikok. TikTok, cigok TikTok, nah. Oh, ade. Ade tikok-tikok. Ni duduak ade baduo, deh. Ade cigok aku mah urang parang, Mak. Gawat, gawat. Udah tu nyo lah lari se pulang, Mak, Mak, lah, pulang lai se. Kope parang sini dah. Ai lah, ndak, Mak, bunuh se lah. Macam tikok-tikok tadi. Apo bagai se nang cigok-cigok? Iyo, ni nak manonton lo. Di tu ni cigok ah, nyo Mak bunuh tu. Oi, awak caliak lah nyo lah ibo. Alah lah, bacigok lah. Tikok-tikok ah tu. Langsung Mak bunuh dia. Mak, Mak. Eh, Mak. Kama, Mak? Eh, kama, kama, kama? Ka Palestina. Iyo, salah karajo Mak, Mak. Ndak mudeko urang pai buru dah, ha. Bapai-pai baparang dah. Oi, beko di jalan dibali karbit. Karbit. Kodong peluru tu. Aia sa, pokoknyo aia je Pepi. Woi, bini mak nan mak nikahi 2 bulan patang ko, ko rancak baru tu ah. Alah mati mak di Palestina, tapi kononyo ambiak dek Sun Cu nah. Pinyo ndak bini lah. Iyo ko ndak pai wak. Urang dari nagari-nagari lain pai. Awak nan di nagari Minang ko ndak pai, tantu kanai wak. Tapi baa eh. Ayo agak ragu deh, nah, mano lah pai. Ndak, den ambiak, pailah. Ndak, ndak pai, ndak, ini pai den. Ampa ni. Bang. Ah, duduaklah mak siko lu ah. Jadi den agiah tahu ka mak, ah, sabana, eh. Lah, duduak, duduak, duduak. Siko, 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 duduak, siko, duduak. Duduak ah. Duduak siko ah. Eh. Iyo, dia ado gampa mak ciek ko ah. Di rumah ko lah si Dani ko. Den caliak nyo ciek lu, jak bawa peta-peta paniang ciek lu, sore ko. Ah, manga undang rami-rami siko, Jai? Nan mak caliak tampek si Lani tadi mah, ndak tikok-tikok namo doh. Ah, namo e tah? TikTok. Oh, TikTok. Ndak tikok-tikok dah. Ah, iyo, baa dak ka payah awak, pokoknyo, anu, nyo caliak di Lani di api gadang e. Oh, dek itu tu mak nak pai ka nen dah. Iyo. Atok tu, batu yang tadi tu ka bawa-bawa. Tu ah, karbit bisa dibali jalan tu. Ndak ado urang jo itu tu, Mak. Bunyi marcun, Mak, salah takajuik ko bunyi rudal lah itu, Mak, ka pai. Rudal tu mah kareh jo karbit. Kareh lah rudal. Mak, rudal tu jarak jauah sini tembakan urang ni nah. Jadi abu, Mak, deknyo nah. Iko dia batuang ah, kaleng-kaleng pelurunyo, ndak ado urang takuik di tu, batia-tia se, Mak, mah. Hei, bagai. Amak lantuang ka kaniang, Mak, kaleng-kaleng tu, Mak, rabah di bawah nah. Kau lah. Ah, banyak model dia, Mak, ko yo bopor le, namuah nak amuah le ko. Kalau aduk bae muak amuah lai kah? Bisuak ko nak jihad jo, Mak, mah. Ha. Ah, sanjato gadang tu bali ciek ah. Ha, bisuak dibali, bisuak sia urang di ma urang jua dah. Ah, caliak pek urang ladiang. Kok itu mah. Ah, baru ko mesin karbit, Mak, lah, Mak. Alah tibo rudal tu dah kapalo Mak ko nah. Habih, Mak, dinyo kali nah. Ah, jadi abu, Mak, asu nah. Ah, bini Mak kan salamaik dah, uncu-uncu sanang. Pailah, pailah nak ba doh. Jadi den pai dah, maleh ari tu pai ka ma ka dicari. Iyo. Ka ma ka pai wak lai. Ah, nyo ambiak bini Mak dek Sun Cu ah, lai katuju Mak. Agak ragu den pai nyo. Yo, pailah, Mak. Den kameh samameh-mamehnyo, picayolah ka den. Ha. Ndak picayo Mak den dah. Lai, lai, ang banyak aka dek. Maleh den cari ang. Pailah. Bantuak Mak lai bantuak tentara, tapi bantuak tentara payah. Tentara perang lua. Urang gajian wak jo sarawa tu. Ah, tu ah. Iyo, itu jak dulu nah. Abih siap jam dia merdeko je lah, Mak. Lah. Lah. Jadi, dibali badi di tampek urang galeh ladiang, yo. Yo. Anak amak karajo bisuak mah baiyo jo kawan-kawan lu nak pai-pai sinan. Ah, di, di. Ko den tanyo mak pulang, cuma kiro mak lah nak pai parang se mak. Yo, banyak tu nampak awak api gadang-gadang barasuk tu. Itulah napi nyo nah. Anu mah? TikTok, TikTok. TikTok, nah, tikok-tikok namo dah. Tikok tu. Ha? Tikok-tikok, ah. Ayolah, awak dah tahu lah.